Culmination na ngay-an namon liwat namon an amon ECC Abuyog Community College ni kay napakaangas talaga ng aking mga kaklasitan. Kay siring ko pa man, diri gud talaga basta-basta ngan diri harumamay kay napakaangas talaga ng aking mga classmate. Oy, Tagalog yan, par. Yahoo! So, what's up, mga katropa? Ari ngay-an ako dayon han balay han akon classmate nga hi Geraldine Shedgeber Mactano. O, di ba, ang haba-haba talaga ng kanyang pangalan ay Tagalog, par. Kay tungod man gud dinhi kami nagprito han amon lumpyaon, ngan dinhi na kami nag-ready an amon mga typing nga amon susul-oton. O, di ba? Napakaangas ng aming paragluto. Tubod ang aming ginagawa naming lumpia kay napakaangas. Ngan, syempre, humapit kami dinhi gihapon kana paring Barbarona Angelo. Kay tungod man gud dinhi gihapon namon ginluto an amon iba nga amon darad-on ngadto ha La Paz, Leyte. Ngan syempre, waray na kami mag-video han amon pagbiyahe kay naabtang kami hin uran, nanirong la anay kami para diri kami mahupit, ngan diri kami maganhin piso pag-abot ngani ha amon venue. Kay tungod asya man gud an nakalangan ha amon an uran, baga nanirong la anay kay para diri kami mahupit, asya baga pag-abot namon ngani, nag-ready na la kami dayon diretso. Ngan kon napapansin niyo it akon pag-voice over it akon tingog kay asya gud iton kay no katungod man gud nagkasakit kita han aton baga aton laksi. So, samtang namon ginhuhulat namon an iba namon mga kaupod kay nanirong gihapon ngadto kana ate kay naabtan na hin uran. Ngan syempre, diri iton magpapauri an amon attendance kay panmalakasan iton it amon parag-attendance nga hi Jemwell Herbas. O, di ba? Nakakalagbok yarn, pero yarn. Siring pa man basta college, asya iton it pinakaimportante nga tanan. Og syempre, dinhi nagkuha na kami hin speaker an akon mga kaklasitan. Hira la an akon ginpakuha kay kami na didi it mag-aandam. Kay diri gud man ini liwat madali-dali ngan diri ini basta-basta kay diri gihapon ini harumamay, kita it amon baga import ngani kay baga nasuguan. Ngan syempre, nagpaalayon na la gihapon ako pagtawod han akon necktie kay waray man dinhi it akon uyab. Yay! Uyab yarn! Kay tungod man gud ini nga necktie, makuri man gud gihapon ini hiya igtaod. Nagpapasalamat gihapon ako nga may-ada ko na mga klasitan nga nagtataod hit akon necktie. Ngan kahuman namon pag-ready namon mga uniform, dinhi liwat akon gin-arrange hira nga tanan dinhi para maging alphabetical para niyan it amon pagkuha hit amon certificate. Kay siring pa man nira, diri gud talaga basta-basta ngan diri gihapon harumamay. Ngan syempre, pira liwat ton ka minuto ngan pira ka oras, nag-start na liwat an amon program ngani kay para na kami mahuman ini nga amon trabaho. Kay diri gihapon ini madali-dali nga event kay may-ada namon ini kailangan namon laanan hin oras ngan hin dako nga panahon. Kay pastilan man gud ini nga dinhi nga time ngay-an kay may-ada ko man hinihiranat, asya baga napersa na la gihapon. Kay tungod man gud nagkadurongan na la gihap ini nga akon sakit ngan culmination na namon liwat, dumongan liwat an sakit han an culmination namon. Nagpapasalamat gihapon ako han akon mga kaklasitan na bumulig nga nagburuglig kami nga tanan bisan waray ko gihap gamit. Kay tungod man gud an akon ambag dinhi pagnginisi la ngan pagtinawa. Salit man, hin-o ba it diri mangangalas nga ikaw la it pagtitinawaan, istorya nimo nga seryoso tapos pagtitinawaan ka la. Abay, ginlubos-lubos ka na la gihapon an akon pag-speech dinhi, gin-ubos ko na nga tanan na akon istoryahon kay para na ini maubos namon ngan mahuman na ini nga amon culmination. Gipaiha ko na la an akon speech kay para gihapon maging success na ini. Ngan syempre, kahuman ko liwat paghatag han akon mga mensahe. Wow, mga mensahe! Ginpaliwan ko liwat hi Bontyron Abadines kay diri gihapon basta-basta ngan diri harumamay. Waray ko na la gihapon videohi an amon mga talent kay bangin kamo makasabot it amon mga talent, char. Katapos han amon mga activities ngan an amon mga performance, asya na ini liwat an amon certificate pagkuha namon an amon award. Wow, award yarn! Nagpapasalamat kami han La Paz MPS nga naging success an amon baga pag-intern OJT. Wow! Ngan syempre, congratulations gihapon han akon mga classmate nga nakakumpleto ngan successful na. Wow! Siring pa man, diri gud talaga basta-basta ngan diri harumamay it pag-intern, pag-OJT. Kon imo baga hunahunaon ngan isipon nimo ngan kitaon la, madali la hiya, pero pag ginawa mo, wow talaga. Kinahanglanon mo gihapon rumispeto ngan umadjust it kailangan it usa't usa nga pagkatawo nga imo adjuston para nira maintindihan ngan para ka gihapon maintindihan. Kay an respeto man gud an pinakamahalaga ngan pinakaimportante sa usa't usang tawo. Wow, nakaintindi ka ba? Kay pastilan, diri gud harumamay kon mag-criminology ka, kinahanglan mataas it imo pasyensya ngan it imo loob. Wow, loob. Diri mo kinahanglan maging maisog ngan diri mo gihapon kinahanglan maging hambog. Kay tungod man gud, waray iton nimo makukuha kon basag ulo ka la permanente ngan usa ka nga criminology, ngani dapat marespeto ka talaga. Kay tungod rerespetuhon ka gihapon it mga tawo tungod it imo ginbubuhat ngan it imo ginpapakita kon ano ka ha ira. Salit pa man, dapat hindi ka maging mayabang ka, boy. Kay siring pa man, mas maupay muna labtan it imo kalugaringon, it imo sarili, kaysa mangialam ka hit iba nga tawo. Kay tungod man gud diri iton maiiwasan nga mangialam it iba nga tawo ha imo. Siring pa man, tradisyon na iton dinhi ha Pilipinas, kay asya iton it mga Pilipino, paawa-awa, painggit-inggit. Makakakayakan ka gud man nga diri gud talaga basta-basta, diri harumamay. O, di ba, meron ka namang natutunan sa akin, par? Siyempre, nangaon na kami kay lunch time na namon, ngan lunch break. Wow! Kay tapos na an amon OJT culmination. Ngan siyempre, shoutout niyan gihapon ini na akon mga kaklasmitan, napaka-snappy talaga, wala na akong masabi sa kanila. Wow, Tagalog yan, par. So, para ngay-an an mga incoming fourth year nga mag-o-OJT, an akon mayakan la ha iyo, good luck hat iyo journey. Wow! So, dinhi la nagtatapos an akon video. Ako hi Kuya Romel, OFW dito sa Pilipinas.